ikaze mwese ku mirongo y'imbere y'urugamba aho turyamiye amajanja ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gice cy'uburasirazuba. Turaza kwerekeza i Lubero mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru, twerekeze Uvira muri Kivu y'Amajyepfo. Reka mbabwire ko dufite page zitandukanye ku butasi i Kinshasa, mu ngoro y'umukuru w'igihugu kwa Tshisekedi, Igitega mu ngoro y'umukuru w'igihugu kwa General Neva ndetse na Pretoria. Reka mbabwire ko turaza kurambura page z'ingenzi zikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Urusaku rukomeye cyane rw'ibiturika rwakomeje kumvikana Uvira. Amakuru ingenzi ava Uvira arasa n'aremereye cyane. Watanze ubuhamya kuri twebwe mu ijoro yagize ati: noneho bamasasu akomeye arimo yumvikana muri Uvira, nubwo tutazi ibiri kuba ku cyambu, ahubwo navuga ko ubu ibintu byamaze guhindura isura. Twahise dutera icyumvirizo twibaza n'ibiki biri kubera muri Uvira. Amwe mu makuru y'ingenzi agira ati: abarwanyi ba M23 intare za Sarambwe ntabwo bashaka kwinjira mu buryo bwihutiyeho mu mujyi wa Uvira wose ngo bawufatire icyarimwe. Bari kubanza kwikorera utuntu twabo two gukura imitego y'abarundi n'ingabo za leta FARDC basize bateze muri uyu mujyi, ndetse bari no kubanza gukora mu nzira bamudahusha basize bashyizwe ku nyubako z'ingenzi kugira ngo bongere bakore ibitendo ku kubabaza intare za Sarambwe. Biravugwa ko Special Force y'intare za Sarambwe ariyo iri gukora akazi kadasanzwe. Uwaduhaye amakuru yagize ati: ntabwo bishoboka kubivuga gutya gusa, ariko nizeye neza ko Uvira kiraza gutekana. Ibiri kuba birasa nk'aho ari filime cyane. Uratekereza umuntu uva kunza akagwa hasi aguye ku gakanu kugambiriye gukomeza gusahura ndetse no gutega ibisasu muri uyu mujyi wa Uvira. Ibyo twabonye muri Uvira birasa nkaho turi kubona ko Uvira yacigiye kongera gutekana ku bw'intare za Sarambwe. Andi makuru twateye icyumvirizo agira ati: ese abasirikare b'u Burundi baba bakomeza kwiyoberanya binjira muri Uvira ku bwinshi? Ati nibyo rwose, abasirikare b'u Burundi bararushaho kwinjira ari benshi, ariko uwinjira anyuze ku mupaka wa Kavimvira rwose uwo ntabwo ari kongera kwambuka kuko ari kuhasigara. Kandi ikigusetsa nuko bari guhita bakorerwa isuka ako kanya. Ntabwo wamenya ko Uvira hari icyaba kiri kwibamo, ariko uri kwiyambika imyenda ya gisirikare akitwaza intwaro agiye gusahura ntabwo ari kugeza ibyo yasahuye iyo yavuye. Intare za Sarambwe ziri kumukoramo akazi gakomeye cyane. Aya ni amakuru atandukanye twakomeje kwakira mu ijoro atwereka ko intare za Sarambwe zikomeje gukora ibitendo mu mujyi wa Uvira mu rwego rwo kwirinda ko hakomeza gupangwa imigambi mibi y'abagambiriye ikibi ku baturage n'umujyi wa Uvira. Bikavugwa ko kuba humvikanye urusaku rw'ibiturika bihambaye cyane muri iri joro mu mujyi wa Uvira byaba biganisha ku kugeza ku kwinjira kwa nyuma muri Uvira, dore ko Uvira twavuze ko ari tombe kandi koko Uvira yafashwe, ariko ikiri gukomeza kwirindwa ni ukuba umujyi uri mu birometero bike n'u Burundi bwakubitiwe ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ugomba kwinjirwamo mu buryo budateza ibyago bikomeye, cyangwa se ngo habe igitero simusiga cyakorwa n'amato y'intambara y'abarundi ari mu kiyaga Tanganyika. Amakuru akaganisha ku kuvuga ko ibiri gukorerwa muri Uvira byose biri kugendera ku mategeko ya kiyobozi mu ntare za Sarambwe kugira ngo komandoma idateza ikibazo cyatuma habaho ugukocorana kudasanzwe gushobora gutuma Uvira ihinduka umuyonga. Hari amakuru y'ingenzi agira ati: hari imodoka zahungishijwe n'igisirikare cya Kongo FARDC n'abambari bacyo za BM21 grade. Izi modoka zerekeje mu cyerekezo cya Uvira. Birashoboka ko hari imigambi mibi y'ubutegetsi bwa Bujumbura yaba
ihari kugira ngo babe bababaza cyane Uvira. Ibyo nibyo biri gukomeza kwirindwa, ndetse no gutegura ibisasu byagiye bitegwa ahantu hatandukanye, ku nyubako za leta, ku mazu y'ubucuruzi akomeye, bikavugwa ko kugira ngo abaturage batazisanga mu mihanda bari kubyina intsinzi y'intare za Sarambwe, ariko kandi bagatakaza ubuzima ari benshi. Bikavugwa ko ubu hari gutegurwa iyo mitego n'intare za Sarambwe. Ku rundi ruhande kandi twakomeje gutera icyumvirizo twibaza ibiri kubera mu misozi miremire ikikije uyu mujyi wa Uvira. Amakuru atugeraho agira ati nakazi gusa. Uratekereza gute ko hari amakuru yumvikanishije ko mbere yuko intare za Sarambwe zinjira muri Uvira, ndetse n'abasirikari ba leta ya Congo FARDC bagata Uvira bakerekeza i Kalemi, ko hari ingabo za Afurika y'Epfo zanyuze ku mupaka wa Kavimvira zuzuye imodoka nyinshi? Ntabwo biramenyekana aho izi ngabo za Afurika y'Epfo ziherereye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntabwo bizwi niba zarakomeje zijya Kindu, Maniema cyangwa se zaragiye Lubumbashi, ntabwo bizwi, ariko biravuga ko nazo zaba zaje gutanga umusada muri Kivu y'Amajyepfo. Bikavugwa ko urugamba rwaba ruri kuba hagati aho ngaho ku basirikare bava mu ntare za Sarambwe ndetse n'izi ngabo za Afurika y'Epfo, iza Kongo Kinshasa, iz'u Burundi, zaba zarabuze inzira yuko zishobora kwerekeza nanone ku mupaka. Bikavugwa ko muri iyi misozi haba hari kuberamo imirwano idasanzwe, ariko kandi bikavugwa ko intare za Sarambwe mbere yuko zigaragaza ukubohora gutekanye kandi kweruye kwa Uvira, bashaka kugira ngo babanze bagere imurenge Iminembwe, babanze gutanga y'umusada kugira ngo ibikorwa by'ubwicanyi bigambiriwe bigenanye n'igisirikare cya leta kikiriyo, inyeshyamba za FDLR ziriyo, zidateza ibyago bikomeye cyane kuri rubanda rutuye muri ako gace. Bikavugwa ko hari kubanza gutangwayo umusada wihuse kandi umusada ukomeye cyane, nk'uko amakuru ingenzi atugeraho akomeza kubivuga. Twavuze amakuru menshi agendanye no ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko ntabwo twigeze twinjira mu kibaya cya Ruzizi. Ibitendo kimwe ku kindi biracyakomeza. Ingabo z'u Burundi zisa n'iziri kurwana intambara iremereye cyane yo kwirinda ko nibura gusatira ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi hagenzurwa n'intare za Sarambwe. Biravugwa ko nabo bari kurwana ibisa n'intambara ya nyuma, basa n'abiyahura. Komandoma y'igisirikare cy'u Burundi yabategetse kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma kugira ngo birinde ko nibura bashyirwa mu mutego ngo wo kwicwa bose, cyangwa se kuba basatira umupaka mu buryo bwuzuye w'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bikavugwa ko na komandoma yo hejuru y'intare za Sarambwe nayo yatanze itegeko ry'uko nta murundi uri muri icyo kibaya ugomba kukivamo ari muzima. Birasa naho ari urugamba rukomeye cyane muri iki kibaya, aho biri kuvugwa ko isasu ku nyama, umubiri ku buribwe ari byo biriyo gusa. Umuboro w'abasirikare b'u Burundi ndetse n'aba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni uri kuba ambushi nyinshi, imitego idasanzwe n'iri gutegwa bigendanye n'amakuru y'abari kumva communication ku byombo uko bimeze. Birasa nkaho ingabo z'u Burundi zishobora kuza kubura minisio cyangwa se uburyo bwo kwifashisha, ndavuga intwaro ku mirongo y'imbere ku rugamba, bigatuma bashobora kuzamanika amaboko. Bikavugwa ko ibintu bishobora kuba bibi cyane, ariko igikomeye cyane nuko biri kuvuga ko u Burundi bwaba bwatangiye gutekereza gukoresha indege z'intambara ku kurasa mu bice birimo intare za Sarambwe. Gusa bikavugwa ko ibyo ngibyo byamaze kuvumburwa kare, ari nayo mpamvu yuko hamaze kugerayo imbunda zishobora guhanura indege zajya muri iki cyerekezo kiri kurwanirwamo mu kibaya cya Ruzizi. Gusa hari n'amakuru avuga ko intare za Sarambwe ziri gukoresha yo drone. Ni amakuru turakomeza kumva uko ibintu bihagaze tukaza kubabwira. Naho rero reka mbaye ikaze muri Kivu y'Amajyaruguru, aho ibintu bikomeje gukomera cyane. Kivu y'Amajyaruguru, Lubero centre. Ibi byose biri gukorerwa i Lubero ni nacyo kimwe n'ibiri kuba Uvira. Ntabwo amayeri y'intare za Sarambwe asa n'atandukanye cyane. No kukugota bakakwima inzira ugacika imbaraga, bagahagarika supply lines ubonamo intwaro zawe, bakabanza bakayica
ku buryo ubura umusada weho ukikura muri zone bari kugushyira mu mutego. Ibi nibyo biri kuba muri Lubero Centre. Amwe mu makuru y'ingenzi ava ikipese agira ati Lubero Centre iri mu mazi abira. Ntabwo twavuga ko ifitwe na leta cyangwa se ifitwe n'intare za Sarambwe, ariko kubera ko leta yaba ariyo ifitemo akaboko ariko ikaba iri guhagarikirwa umusada, birashoboka ko iraza kwivanamo isaha n'isaha. Impamvu mbivuga, nyuma y'uko mu gice cya kipese muri Lubero mu birometero bike n'ubundi hagenzurwa n'intare za Sarambwe, ubu ngubu amakuru ari kipese agira ati Julien Paluku wabaye guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru, akaba umwe mu bategetsi bakomeye ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubu inzu ze zituwemo n'abanyamuryango b'intare za Sarambwe bagose kipese. Kandi ibi ni ubutumwa bukomeye cyane ku baturage batuye Lubero, bari mu bwoba bwinshi cyane ko barakomeza kugirirwa nabi mu gihe intare za Sarambwe zatinda kubageraho. Amwe mu makuru y'ingenzi aravuga ko iyi Lubero iraza kumera nk'uko indi migi yagiye yikuramo abasirikare ba leta nta mirwano ibayeho, kubera kwirinda ko imirwano yabera rwagati mu mujyi bigatuma bitera igihombo mu basivile. Bikavugwa ko ibi bizanorohera cyane intare za Sarambwe kubona zihahamura abasirikare ba leta ya Kongo na koalisiyo yayo, ku buryo n'abari muri Butembo bizoroha cyane, kuko na Butembo hamaze kugerayo abo twavuga ko ari ba advance party ba undercover b'intare za Sarambwe bakomeje gutegura akantu ku kandi kugira ngo ibikorwa byaho byo bizorohe, nk'uko amakuru y'ingenzi atugeraho akomeza kubivuga. Watera icyumvirizo ku bikorwa bya Lubero wahita utekereza ibiri kuba neza ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ku rundi ruhande reka nerekeze Kinshasa. Hari amakuru yatugezeho ko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuganye kuri telefone na Perezida wa Turukiya Recep Tayyip Erdogan. Baganiriye aba bombi ku mubano w'ibihugu byombi ndetse n'ibibazo by'akarere, ndetse bikavugwa ko rwose Tshisekedi yaba yatakambiye Erdogan ko yamufasha mu bya gisirikare, uburyo bw'ubwirinzi ndetse n'indege zitagira abapilote Belikatari TBT-2. Ntabwo biramenyekana neza icyo Recep Tayyip Erdogan yaba yamusezeranyije, dore ko uyu mugabo ari umwe mu bagabo bamaze kubaka izina no mu buhuza, ku buryo bishoboka kuba ari no kumuhatira kwemera koko ibiganiro bikomeza bya Rwanda ndetse na Nairobi, aho gukomeza gushakira insinzi mu ntambara idashoboka bigenanye nuko uwo bahanganye yamuhaye intwaro zidasanzwe zizamufasha igihe kirekire, kandi ko rwose bisa nkaho ari igihombo gikomeye cyane kuba yarashoboje uwo bahanganye kubona umusada uhambaye cyane. Ati ibiganiro bigamije amahoro nicyo kintu cy'ingenzi, bikavuga ko ariyo magambo ya Recep Tayyip Erdogan, nk'uko abegereye Perezida Tshisekedi babibwiye umunyamakuru w'ikinyamakuru La Potentielle i Kinshasa. Tukiri Kinshasa kandi muri Presidence mu ngoro y'umukuru w'igihugu hari amakuru avugwayo agira ati ikarita y'intambara ntabwo twayihagarika aka kanya. Ikarita ya diplomasi hari ibyo iri kugeraho, ariko twavuga ko bidafite icyo bishobora guhindura ku ngufu z'umwanzi. Hari ibyo dushobora gukora mu buryo bwa diplomasi, gukomeza gusabira ibihano u Rwanda, mu gukomeza kugaragaza ko turi mu karengane, ariko mureke dukomeze dushyira imbere ikarita y'intambara. Niba tubonye umusada wa Chad, Angola, Afurika y'Epfo, nkaba ndi kubona uburyo bwo kubona intwaro, biraza kudushoboza kwitwara neza. Aya ni amagambo ya Perezida Tshisekedi abwira umujyanama we mu by'umutekano ubwo yakiraga Richard Gonza, uyu akaba ari umukuru w'ubutasi n'ibikorwa mu bya gisirikare muri FARDC. Bikavugwa ko yavugaga ibyo bari kubona nk'umugambi mwiza ushobora gufasha igisirikare cya Kongo kuba cyakitwara neza. Amwe mu makuru y'ingenzi akavuga ko Tshisekedi yongeye gutegeka abandi bahibu Special Force
ndetse n'aba JR kwerekeza neza ku mirongo y'imbere ku rugamba mu gice cy'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo bajye kubuza umwanzi gukomeza gusatira urugabano rw'uruzi rwa Lualaba. Amakuru ava i Kinshasa kandi muri Presidence avuga ko ibihugu bitatu Uburundi, Afurika y'Epfo, Chad barimo barafasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gushaka uburyo bwo kwigaranzura ukomeje ngo kubambura ubutaka bwabo. Bikavugwa ko uyu mugambi waba ukomeje gucurwa kandi ko ba mastermind barimo Cyril Ramaphosa na General Neva w'u Burundi baba batanze igisubizo kigaragaza ko hagomba kubaho ukunaniza u Rwanda ngo rwaba ruri inyuma y'umutwe wa M cyangwa se w'izi ntare za Sarambwe. Birasa na hari ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Dusoza kandi reka mbingize i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi i Gitega. Amakuru aturukayo agira ati ingabo za Afurika y'Epfo ziraza kongera kurizwa indege aho abo basirikare ba Afurika y'Epfo bakambitse mu nkambi ya Kagakumba berekeze mu bice byo hagati muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo habeho ukwiyegeranya kwiza gushobora guturuka mu ruhande rumwe umwanzi kurenza uburyo bwo kwambuka umupaka kuko bishobora guteza indi aksida ikomeye cyane. Birasa na hari ibintu bimaze kuba bibi kuko mu gihe hari wakataka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo avuye mu Burundi byaba bisobanuye ko u Burundi aribwo bwatatse intare za Sarambwe mu gihe zaba zigiye kugenzura mu buryo bwuzuye Kivu y'Amajyepfo kandi birasa neza ko ari ku mupaka uhuza ibihugu byombi. Ibyo byashoboka ko ubutegetsi bwa Bujumbura nabwo bwaba bwishyize mu mazi abira. Bikavugwa ko abasirikare ba Afurika y'Epfo n'ibindi bihugu bari kuri ubutaka bari baje gutanga umusada bagiye kurizwa indege bakwerezwa mu burasirazuba ariko bwo hagati muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kugira ngo abaturuke mu cyerekezo kimwe gisatira uburasirazuba bwa nyabwo bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko amakuru y'ingenzi atugeraho akomeza kubivuga. Dusoza muri Afurika y'Epfo Pretoria, Cyril Ramaphosa we yavuze ko bishoboka ko uburyo bw'ibiganiro bigamije amahoro butazakemura ikibazo bigendanye n'uko hamaze kugaragara intekerezo z'uko bishoboka ko intare za Sarambwe ngo zaba zishaka gukora Repubulika ya Kivu, ari nayo mpamvu yuko intambara ikwiye kuba ariyo igirwa ya mbere mu kugira ngo bakemure ikibazo cyo mu burasirazuba bwo hagati. Ni nyuma y'umusada w'indege nyinshi n'abasirikari benshi ba Afurika y'Epfo bakomeje kurizwa berekeza hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Birasa naho byemeza neza ko ibigo 23 bivugwa ko bihuye no gushaka kwa Cyril Ramaphosa mu gucukura amabuye y'agaciro ya Repubulika Demokarasi ya Kongo bidashobora guhagarika, ari nayo mpamvu y'uyu mubare w'umusada munini cyane wa Afurika y'Epfo kuri President Tshisekedi. Toza hari inkuru nshaka kubasangiza nabonye mu kinyamakuru isobanura byinshi bikomeye cyane. Ati bivugwa ko kuva mu kwezi kwa 11 ku mwaka wa 2021 Tshisekedi yashoye byibura miliyari 4 z'amadolari y'Amerika mu kugura ibikoresho bya gisirikare n'ikoranabuhanga rigezweho kugira ngo ahangane n'intare za Sarambwe. Zimwe mu ntwaro zihambaye intare za Sarambwe zambuye ihuriro ry'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo ku kibuga cy'indege cya Goma harimo BM21 grade n'imbunda yakozwe n'abasoviete cyangwa se Abarusiya ifite iminwa 40 ishobora kurasa mu ntera y'ibirometero biri hagati ya 20 na 40. Iyi BM21 grade n'imbunda mbi cyane nk'uko byemezwa n'abashinzwe umutekano kuko ishobora kurasa amakompora 40 mu masegonda 20 gusa. Bivuze ko mu munota ishobora kurasa nibura amakompora 200 kandi aho iguye hose harashwanyagurika. Bisobanuye ko abo irashweho baba bafite amahirwe make yo korokoka gusigara ari bazima. Bikavuga ko iyi mbunda y'umusada iri mu biganza by'intare za Sarambwe. Kuri iki kibuga cy'indege cya Goma kandi biravugwa ko hafatiwe imbunda ya milimetero 122 RM70 21 BM ifite ubushobozi bwo kurasa mu birometero 20 nayo ifite iminwa 40 kandi ishobora kurasa amakompora 40 mu mwanya muto ushoboka.
hanafatiwe imbunda ebyiri za milimetero 122 D30 Howitzer zifite amapine zifite ubushobozi bwo kuzenguruka impande zose zishobora kurasa mu ntera y'ibirometero biri hagati ya 15 ndetse na 21. Intare za Sarambwe bivugwa ko kandi zafashe imbunda zitandukanye zishobora guhangana n'ibitero by'indege ndetse n'amasasu yazo kandi menshi. Izo zirimo Katyusha 107, Mortier 70, Mortier 30, Mortier 20. Ku kibuga cy'indege cya Goma hafatiwe indege z'intambara zirimo Sukhoi Su-25, imwe muzo leta ya Kinshasa yaguze mu Burusiya kwa Vladimir Putin, ifite ibyangombwa byayo byose birimo imbunda ndetse n'amakompora. Bivugwa ko ibi ari bikomeza gushoboza intare za Sarambwe gukomeza kugaragara nk'umutwe ufite imbaraga zidasanzwe mu bya gisirikare. Ingabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC ziri mu bigo bya gisirikare nk'imfungwa z'intambara, aho zigenzurwa n'intare za Sarambwe zamaze kubagoteramo ziyafite intwaro zitandukanye zirimo ibifaro ndetse n'imbunda z'iminwa miremire. Umwe mu barwanyi b'intare za Sarambwe yatangaje ko icyo bashaka ruko ingabo za SADC ziva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi ko niziramuka zigiye zitazemererwa gutahana izi ntwaro. Bisobanuye ko intare za Sarambwe zizasigarana ibyo bitwaro biremereye cyane, ibikomeza gutanga umusada ku ntare za Sarambwe mu buryo bw'ubushobozi bw'intwaro. Imirwano ikomereje mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru mu bice bisa no gukuramo teritwari za nyuma, kandi uko intare za Sarambwe zifata ibindi bice niko n'ubundi hagenda haboneka undi musada w'intwaro ziremereye cyane kandi nyinshi. Urugero ni urwa Bukavu, umujyi wafashwe n'intare za Sarambwe ku itariki ya 16 z'uku kwezi kwa kabiri umwaka 2025. Hasanzwe amatoni n'amatoni. Birasa naho ibintu bikomeje gukomera cyane. Reka mbashimire, reka mbabwire ko ari byinshi cyane bikomeye ku mutekano, politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga, babwira ko ubu ari Iwacu Today turakomeza kubana ku buryo bwinshi kandi bukomeye cyane. Asantene sana.